Bom dia minis. Kel vídeo li oji é pa tudu kes bazofas pedoras ki ta ben bu kaza. Bu ta pos agu na meza es ta perguntau, Kel agu li é di garafa orijinal ô é di tornera? Ami N ka ta bebe agu tornera. Agu tornera sta xeiu di mikróbi. Pamodi? É baldi ki N podu ba meza ô é lata? É na garafa ki es sta, nau? Ami na nha kaza, agu é na tornera ki N ta tra ki N ta pô na garafa. Si bu kre agu di garafa orijinal, ora ku ta torna ben, bu ben ku el dentu mô. Pamodi mi des ki N sta na Europa, ti oji agu tornera ka duense-m. Si era pa agu tornera, N tinha saúdi di pedra. Minis, kes bazofas pedoras. So txiga dentu di Europa. Es ta skese di undi ki es ben. Ta staba dentu Kabu Verdi ta bebe agu poti. Ten agu ki ten mas mikrobiu ki agu poti? Ha? N ta splika nhos. Agu poti ta tene un kaneka sima kel-li riba tanpu poti. Kel kaneka la ki tudu mundu ta bebe nel. Ta ben ta txulufu dentu poti i bebe torna po la. Kel otu ta ben txulufu torna bebe torna po la. Ki alvês bo óras ki bu ben di pa tras ku ben bebe, bu ta xinti un gostinhu salgadinhu si na ponta bexu. Uhum. Ki é kel brajeru ki pasa bu frenti, ki ta tene kel ranhu ta prinda ta ben kexada, ki dja bebe na kaneka, ki ia po la, ki ia fika kel ranhinhu li ki bu ta po bexu riba del. Tudu kes la ki era mikróbiu. Nau, éra vitamina. Ki óras ki bu dispija póti pa bu laba, na fundu póti ta sta kes lama la, xeiu di kes bitxinhu ta futi-futi. Nada di kel-la ki éra mikróbiu, éra sô vitamina. Nhos sabe un kuza? Nhos ba ngana otra, pamodi tel nhos ka ta ngana. Óras ki nhos krê ben nha kaza, nhos ki ta bebe agu garafa orijinal, nhos ben ku el déntu mô, pamodi mi na nha kaza é agu tornera ki N ta da nhos. Ô si no, nhos aviza-m un simana antis ki N ta ferbe agu, N ta guarda nhos. El la ke po. N ka ta ferbe pa mi, N ta ferbe pa algen. Divagar na mundu propi.